Pepsi, no sugar. Nagu te näete, siis me tegime just Pepsile promo. Ja, aga okei, okay, alustame siis meie tänase videoga. Tänaseks videoks on, kuidas me üksteist tunneme. Okei, okay, siis ta küsib esimese küsimuse. Millal oleme meie sündideks, siis millal on sinu kohta, sinna minu kohta. Okei, okay, jah. No okei, okay, nii. We 3, 2, 1. Ma pakkusin 20. oktoober. Ja ongi. Sul oli vist 29. oktoober. Mm-hmm. Ja siis ma panin 2018 ka. Mis asja? 28? Jah. Oh, jah, 2008. Sorry. Okei. Okay. Aga teeme kes selle minu kord küsimus küsida. Okei. Okay. Minu küsimus. Mis on su lemmik film? Nagu kas õudukas või mis asja? Jaa, õudukas. Oh, oi, oi. Ma panin Annabelle, kuigi ma alguses... Oliko Annabelle? Ma alguses mõtlesin, et äkki sul on nunn. Ei ole. Aga ma panin Annabelle. Okay. Okay, minu järgmine küsimus on, mis on tema lemmik värv? No ma iga, ma ei tea, mis sul on. Mul on 3 tükki neid, ma lihtsalt mainin, mitu sul on. Ma ei tea, ma kahtlen. Okei, okay, ma arvan. I think. Okei, okay, nii. Mul on 3 tükki neid. Lihtsalt mainin. Pean 2 tükki veel mõtlema. Ma täna mainisin neid väga mitu korda. I think. Okei, okay, ma enam viimast ei tea. Okei, okay, nii. Näitame va. 3, 2, 1. I think baby rosa. Mis asi? Baby sinine baby rosa, ma ei tea. Jaa, aga mul on nagu türkis sinine või sega. Esimene küsimus on minu poolt siis. Mis on sul lemmiki number? Sa ütlesid ju täna. Mul on neid ka 2, aga nagu kõige ei saa. Oh joo! Mul on ka neid 2, aga sa võid panna ühe sellest. Okei, okay, panin 3, 2, 1. Seisa. Jah, sul on 14. Mm-hmm. Jään ka seda. Kus sa need häälekäsid? Ma ei tea. Okei, okay, aga... järgmiseks küsimuseks minu poolt, mis on sinu lemmik aastaeg? Ja ma panin Karineele suvi ja sügis, kuna sul on sügises sünnipäev ja suvi tundub nüüd ka. Nii. See on nüüd. Ma ei tea, ma panin sulle, et suvi ja talle. Mul on sügisel sünnipäev. Talv ei ole. No ei mõelnudki selle päeva. Jah, aga sul on ka muidu need vä? Sügis tegelikult ei ole. Sul ei meeldi enda sünnipäeva kuu vä? Ma ei tea, külm on seal. Okei, aga igatahes, lähme. Minu poolt siis küsimus on, mis on sul lemmikraamat? Nii, mina arvasin siis Karineele, et tal on Harry Potter. Ma ei tea, kas on õige. Mm-hmm. On vä? Mhm. Mis sa mulle valid? Ma ei tea, Harry Potter. Ja see on üks õigetest ja teine on mulle uuduste kool. Ok, ma ei teagi sellist. Tšau! Tšau!